Ngo bela jelen kan ka i yɛrɛ tanga modama ni i bɛ se toujours k'i yɛrɛ tanga i bila Ala subhanahu wa ta'ala ka tanga kɔnɔna na sabula n'i y'a jateminɛ diɲɛ fan bɛɛ ɲagamina i bɛ se k'a fɔ k'i ɲɛma ye m'a mɛn i tɛ se k'o fɔ diɲɛ fan 14 a bɛɛ de ɲagaminen don o de la an bɛna fɛn min di sisan dɔwɛrɛ tɛ pour que i ka se ka bila Ala subhanahu wa ta'ala ka tanga kɔnɔna na an bɛ fɛ ka aya dɔ fɔ mɔgɔw ye o la balimakɛ wali balimamuso n'i bɛ bɔ i ka du kɔnɔ i bɛ to k'a kɛ wa n'i fana bɛ segin ka don i b'a kɛ a ka ca Ala fɛ foyi t'i sɔrɔ n'i bɔla tile kɔnɔna na wa i dontɔ n'i y'a kɛ ka don foyi t'i sɔrɔ su kɔnɔna na sigi n'i y'a jateminɛ gɔrɛ ko masuba ko olu cayala bi kosɛbɛ i bɛ se k'a fɔ de k'a ma k'i ɲɛna a ma k'i la mɛ i kɔni y'a mɛn i fana y'a kɛlen ye dɔw la a ko Ala ka tanga o ka bon ka tɛmɛ i kɛlen ka nɛgɛgileki don wali i kɛlen ka i yɛrɛ koli nɛgɛ sizan na Ala ka tanga ka bon ni o ye n'Ala y'i kana k'i la tanga dɔrɔn foyi t'i la mɛ aya mun fɔlɔ la n'i tola ko aya in kɛ i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o i kɛra denmisɛnnin o ko i bɛ Ala subhanahu wa ta'ala ka tanga kɔnɔ kuma bɛɛ an b'a ɲini Ala fɛ an bɛna o min di an lajɛbagaw ma an bɛna o min di an kanubagaw ma diɲɛ fan 14 la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an n'u nafa ni a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an tɛ saliya k'an ka abonnés fo an tɛ saliya k'an kanubagaw fo toujours a y'aw sɔgɔlen to page in sanfɛ an bɛna fɛn caman faamu aw bɛna fɛn caman faamuya dɔɔnin an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ni sababa bɛn o la an bɛna aya min di n'o ye hirizu ye jumɛn ye n'o ye tanga ye k'i bila Ala ka tanga kɔnɔ an b'a ɲini maaw fɛ a ɲini an balima silamɛw fɛ mɔgɔ si kana to a kɛbali ye dɛ sababu kɛ wulibali de don dɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn ni sɔgɔlen don an na i b'i jija n'i ye nin sɔrɔ dɔrɔn i ka a waleya a bɛ kɛ i bɔtɔ sɔgɔmada fɛ n'i bɛ bɔ i ka so da fɛ i b'a kɛ n'i fana bɛ don i b'i jija i b'a kɛ i b'a fɔ bisimilahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim ama example ta ni cɛ de don a b'a kɛ tan a b'a tigɛ jan sɔgɔmada joona fɛ n'a bɛ fɛ ka bɔ so kɔnɔ komi adamadenw ka ɲinan de ka ca n'i b'a dɔn i bɛ ɲinɛ kojugu i bɛ se k'a kɛ sɛbɛ ye mɛ a sɛbɛ fana o kɛcogo nin tɛ kelen an bɛna o kɛcogo yira aw fana la sisan k'a kɛ sɛbɛ ye k'a dɔn i fari la o la n'i ɲinɛna a fɔli kɔ don min o b'a sɔrɔ sɛbɛ in b'i la kaban mɛ n'i b'a dɔn i tɛ ɲinɛ fiyewu nin yɛrɛ b'a ɲɛ koyi i b'a kɛ tan i b'a fɔ bisimilahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim ni cɛ don a b'a kɛ siɲɛ 3 dɔrɔn n'a kɛ ta dɔrɔn n'a y'o kɛ dɔrɔn ka bɔ sɔgɔmada fɛ a dontɔ a ka so da fɛ tuguni a bɛn'i jɔ tuguni k'a k'o cogo kelen na mɛ ni muso don muso b'a kɛ siɲɛ 4 a bɔtɔ bisimilahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim ni muso don a b'a kɛ siɲɛ 4 nka adamadenw ɲinɛnw ka ca bi kow ka ca fɔ adamaden yɛrɛ bɛ ɲina n'i b'a dɔn k'i bɛna ɲinɛ kɔ i donni ni bɔli la wali n'i b'a dɔn denmisɛnnin dɔw b'i bolo ye olu tɛ se ka ni durusi u kunkolo la a durusili ka gɛlɛ olu ma wali a kalali ka gɛlɛ olu ma wali i yɛrɛ kɔrɔla a kalali ka gɛlɛ i ma ka se a la ka se ka durusi i bɔtɔ ni dontɔ i bɛ kalanden dɔ ɲini dɔrɔn n bɛna sɛbɛn sisan k'a yira i la
akan ka sɛbɛ togo min i bɛ kalanden dɔ ɲini k'a d'o ma o fana k'a sɛbɛ k'a d'i ma o togo la mais gindo dɔ b'a kɔnɔna na a zimu filɛ nin o kɔnɔ de bɛ bonya n bɛna a sɛbɛ sisan k'a yira n'i bɛ fɛ k'a kɛ sɛbɛ ye o kɔnɔ bɛ bonya fɛn wɛrɛ bɛ yen o bɛ don o kɔnɔ wala kumakan wɛrɛ bɛ yen o bɛ don o zɔ ye o kɔnɔna na zɔdi kɔnɔna na n'o ye a zimu zɔ ye o de bɛ bonya n'i bɛ fɛ k'a kɛ sɛbɛ ye ka sɔrɔ ka o don o kɔnɔna na k'a don i cɛ ma wali k'a don i bolo la ni denmisɛnnin don cogo cogo ka di ye k'a don fari kɔnɔna parce que denmisɛnninw tɛ se ka a durusi joona wali mɔgɔkɔrɔba dɔw u bɛ to ka ɲinɛ a kɔ n'o tɛ n'i ti ɲinɛ kɔni sɔgɔmada fɛ n'i y'a kɛ i bɔtɔ wula fɛ i dontɔ k'a kɛ i b'a la ka tanga kɔnɔ dɔrɔn parce que nin kɔrɔ yɛrɛ ye min ye ko n ye n sinsinni Alahu subahanahu wa taala tɔgɔ barikama ye ka tila ka n wakale siri ala la wakale ye jumɛn ye k'i ka ko bɛɛ di ala ma c'est à dire i ka fɛn bɛɛ i lahala bɛɛ k'a to ala ma k'a bɔ shirikuya la pewu i mi lahala da jinɛ foyi kan i mi wakale siri jinɛ la i mi wakale siri adamaden wɛrɛ la i mi wakale siri foyi la n'o ye batolifɛn ye min tɛ ala ye ko ala n ye n wakale siri e ala de la se ti jɔn ye fanga ti jɔnna fana kɛla e ala min kelen pe masakɛ tɛ yen ko fanga b'o la faama tɛ yen ko se b'o ye fana kɛla e ala ye e ala min n'i kɔrɔtalen don e ala min n'i ka bon i ka masaya kɔnɔ fɛn fɛn ka di i b'o kɛ a kɔrɔ de y'o ye bon n'i ye nin kɛ dɔrɔn c'est à dire i kalifalen ala la e ma ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw n'u bɛ den bilasira voyage la u b'a fɔ ko an yi kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ n k'o kelen de don an yi kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ bon n'i tora ka nin fɔ nin kɔrɔ n ye n wakali siri e ala la se ti jɔn ye fanga ti jɔnna fɔ e ala min kelen i b'o kɛ dɔrɔn ka bɔ i dontɔ i b'a kɛ mais a fana bɛ kɛ sɛbɛ de k'a don fari la ni mɔgɔ min bɛ to ka ɲinɛ a kɛli kɔ kojugu wali ni mɔgɔ min n'o tɛ se k'a durusi wali ni denmisɛnninw b'i bolo i bɛ fɛ ka olu bɛɛ ka tangana in sɔrɔ i b'a a di kalanden dɔ ma o b'a sɛbɛn n bɛna sɛbɛn sisan k'a yir'i la n balimakɛ wali n balimamuso i b'a kɛ ten bisimilahi tawakkaltu ala Allah توكلت على الله لا حول ولا قوة من يا سبب لما دي نبي فيك سبب كله دي ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يبزودي كده العظيم voilà aflane malma ke wal malma muso yembe zodi kono boyale na iba dayele taflo bonyen la min fongo be do akono fle azodi flane iba kono de keta me a sebel mancha mangele fana iba di kala neno madro kaga sebe shetan kele ko tan kele na aba be sebe ka datuku kata me na sala tan kele na ma laban dron ne be keta o zobe buyata o zokono be buyata kasoro ka do konnana ko a'udhu billahi min sharri kulli ma khalaqa ko metagani ala fe kabo daven bela jelen toroma daven mabo davena jina jugu bola adama den jugu bola fen jugu fen parce que koko daven be o debe do zodi kono nana ko a'udhu billahi min sharri kulli ma khalaqa o be sebe akono nana kasoro ka datu yema daile na ma datu sisa do ne a do akono kuma mi ni sebeli ndo akono kuma mi ko iba do ni a sebe tan anikele ni nana se ni ma ibo kono boyanta ka sebe okono ni mo me fa ka sebe ka do ayre la kono o ketugo de ni iba sebe ngono a'udhu iba kete a'udhu billahi min sharri kulli
ulima kalaka comme to gaina ala fe kabo fembe troba ni o seba akono nanati ina fo nyaake to komnon ibe to ga ni sama kabla nyoma akete sama kabla nyoma ka datu ya datu le wala ima datu la sa bon na iba kurukuro la sa kata di garange o mo me kala le ke ba kala to kom ka di ibe to ka do ifarla ya so ya datu wala hali kadim sanu ni ba do lutise ka fo parce que dem san me nyine ngo ni mo ko korobata ibe mfo yedro ba ke kle fla wabla boy bisa ga nge sabe yedro ka do uchema were ta do ko femmula o tanganande kala ne were kerengela la ko sabe ba do luma nu ta kala so la abu chema sadire o be tanga gore ko bema o be tanga mashuba ko bema o ba la ka tanga kono dron wuli bal do fio ijija ika ke ikana la jete ka blade malmake wal malmamso ijija ika di doma dro ka sebe ka dima meni rebisa fol la dron o banya wala mi untu se ka fo wal mi hakli be nyina ko jugu olu de ben ke abi farla kaba wala roya fo sa ima fo sa adone no yere la kaba o de sebe tani ningwe bisu ko madai na sigi kadi ambal mauma kadi an kanu magawma kadi an laje bagawma miumbe malikono miumbe malikoka insha Allah kerangere ala miunti ka salia ka ansu anga page sanfɛ kerangere la miumbe ko abonné kuma be amba yini bela jeren fe din page akaw abonné akam no Ahmed Munir Kone wa page to kole Ahmed Munir Kone insha Allah anga haklina yen ka nyogon baro nyogon son dine kuma ka dine baro ani ikhlasu ka konoronje o ke nyogon ina fo conseil numaw ko di ɲɔgɔn ma ka to ka ɲɔgɔn bilasira jogo baw ka to ka ɲɔgɔn bilasira ala ka taga siraw ka to ka fayda fana di fayda min no b'a nafa diɲɛ an lahara nin ti dɔwɛrɛ dɛ komi yɔrɔ ɲagamina fan bɛɛ ɲagamina kan di bɛɛ ma bɛɛ ka i yɛrɛ nafa ni a ye n'i y'a kɛ toujours ala de b'i kɔlɔsi i bɛ kɛ ala ka kɔlɔsi de kɔnɔ fiyewu fo ka t'i taga ka i segin fo ne ɲinɛna nin kɔ dɛ ni ma ɲinɛ ko ala ti ne eko abada tanga kɔnɔna hirzu ye k'i bila tanga kɔnɔ pewu ila tanga i bɔtɔ i b'a kɛ i dontɔ i b'a kɛ ni ti se i b'a kɛ sɛbɛkɔlɔ ye i b'a fɔ n y'a kɛ cogo min sisan ka do i fari la dɔrɔn ni ko a balimakɛ a n'aw ka garibukɛ Ahmed Munir Kone wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.